Award announce ಮಲ್ಪುನಂಚಿನ time. Best choreography award ಪೋತುಂಡು ವಿಜೇತ್ R Nayak, Tejas Poojary, film ತುಡರ್. ತುಡರ್ ಚಿತ್ರಗೂ ವಿಜೇತ್ R Nayak ಬೊಕ್ಕ ತೇಜಸ್ ಪೂಜಾರಿಗೆ best choreography award ಪೋತುಂಡು. ಜೋರಾದ ತಾಟಿ ಬಿಡ್ತಾರೆ. Ladies and gentlemen, put your hands together for best choreography. Choreography Vijay ಕರೀತಿದ್ದಾರೆ. S Dhanraj ಅವಾರ್ಡ್ನ. So congratulations Vijay, ಎರಡು ಪಾತ್ರ. ನಾನು ಆಕ್ಚುಲಿ ಮಾತನ್ನ ಚೂರ್ಕಾಂತಿ. ಎಸ್, ಕೊರಿಯೋಗ್ರಫಿ ಮಾತ್ರ. Fine. And thanks to Red FM for this and the whole team of Tudar, Sumukha Productions, and the friends support, family support, and the mother support mandare. And thank you so much. Yes, thank you, congratulations. ಸರಿ. Award announce ಮಲ್ಪುನಂಚಿನ time. Best choreography award ಪೋತುಂಡು ವಿಜೇತ್ R Nayak, Tejas Poojary, film ತುಡರ್. ತುಡರ್ ಚಿತ್ರಗೂ ವಿಜೇತ್ R Nayak ಬೊಕ್ಕ ತೇಜಸ್ ಪೂಜಾರಿಗೆ best choreography award ಪೋತುಂಡು. ಜೋರಾದ ತಾಟಿ ಬಿಡ್ತಾರೆ. Ladies and gentlemen, put your hands together for best choreography. Choreography Vijay ಕರೀತಿದ್ದಾರೆ. S Dhanraj ಅವಾರ್ಡ್ನ. So congratulations Vijay, ಎರಡು ಪಾತ್ರ. ನಾನು ಆಕ್ಚುಲಿ ಮಾತನ್ನ ಚೂರ್ಕಾಂತಿ. ಎಸ್, ಕೊರಿಯೋಗ್ರಫಿ ಮಾತ್ರ. Fine. And thanks to Red FM for this and the whole team of Tudar, Sumukha Productions, and the friends support, family support, and the mother support mandare. And thank you so much. Yes, thank you, congratulations.